baru ulos tohonan imana di hataon ni kepada tatanda. Jaduk songoni pion hela dohot to baru unang manile ni uloson berek kamu. Makna ni uloson na mengikuti budaya ni Batak Dohita. Anggonin ni uloson so sa diyon. Alay argado on di budayata. Jaituk songoni pion hela dohot to ito sa imang ulo si daging maud di hamu anggo mangulo ito di debatado. Jaituk songoni pe halok kami di son na pasakato dohot aka bapam na adong di Batamon las maroham da ito da las marohamu hela. Jadi ino tutu dihelaku do di boruku. Di bagasan holong do las niroha do hami marga sinaga naro di partikianon. Ima di nama kalason ulau las niroha di nama jalo pasu-pasu perbogaso kamu siap bagas zoron itu hani marhite naposonai. Di son adong do di bok kami so parbuani holong nami marhite ulos nagajang. Asa gajang ma barita gabe, gajang ma barita horas, bigon nami tujuan nerion. Song-songoni ulos na hafal matong pasu-pasu ni Tuhani, jalomu tujuan nerion. Song-songoni ulos si torok rabu, torok bari burma pinopar tuhamu tujuan nerion. Asa dohon nami ma songoni do nini na tua-tua. Asa sa di solo ma sa tubotean. Borong di pasatami ulos selon, tuhelak kudo tubaruku, sa mamu tumang kabian. Sama tu perhorasan musik Salomai nang helaku ulos sela ditumpahi debata mahoina rabdohan helaki ulos solong pegodan dohan siya siyan matoropi dok pauliate tu sasude natoropi burju mahoina burju hohelaku marsi matuai burju mahoina burju hohelaku marsi matuai madar hela pos dorohanami tu helaku iko pakeau murot tu beradatan bolot perjujian nga jelas terlarang jala baba pe na boson itu hanido dang muki bono mo tu perjian pargunahon mon tu beradatan menang di dia be beradatan kela buam madaron dah hela da di sialani parmusin nami pasaton nami madar hela tu hela nami beda bang ma nahu partesi Tada matai dekat dohasia dekat di jaloh songo madar berbadana asa firma boki bahul balu pasaloman firma to dinelak kudo baruku luju-luju ma diaka pangomoan horas